Ростелеком пӗрлешӳ регионсен хушшинчи социаллӑ видеороликсен конкурсне пӗтӗмлетрӗ. Ӑна иккӗмӗш хут, пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнчен кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗччен, «Хӑрушсӑр интернет» ятпа йӗркелерӗҫ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Халиччен конкурса федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекен 8-17 ҫулхи ачасем хутшӑнма пултарнӑ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва ҫӗнӗлӗхсем те кӗртнӗ. Ӗҫсене пуҫламӑш тата вӑтам професси пӗлӗвне илекен пӗрремӗш тата иккӗмӗш курс студенчӗсенчен те йышӑннӑ. Вӗсене икӗ тапхӑрпа регион тата федераци шайӗнче тишкернӗ. Регион шайӗнчи ӗҫсене ҫирӗп хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулта вӗренекен Михаил Миронов, тӗп хулари пиллӗкмӗш гимназире ӑс пухакан Данил Казанов, Кӳкеҫри лицейра пӗлӳ илекен Владимир Харитонов тивӗҫнӗ. Чӑннипе каласан, чӑнах та ача мӗскере выполнять тунине пӗр япалине те курман. После как выполнять тунӑ хыҫҫӑн только кӑтартрӗ интернет тӑрӑх и все. Больше урӑх ним те пулӑшман та, никам та пулӑшман. Шкултан тоже никам та пулӑшман. Просто хӑй взялся на зимних каникулах. И ҫав вӑхӑтра как раз ҫав задачӑна выполнять туса ярса пачӗ. Ярса панӑ хыҫҫӑн кӑтартрӗ, вот тет первое место, я не знаю, что не неизвестно, значит, первое место занимать. Чӑнах та первое место тет. Тӳресем Диана Ватяковӑн, Виктория Костышевӑн тата Дарья Парфеновӑн роликӗсене те килӗштернӗ. Вӗсене уйрӑм призсем панӑ. Чӑваш Енрен конкурса 20 ача хутшӑннӑ. Вӗсем 18 ӗҫ тӑратнӑ. Тӳре кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, федераци шайӗнче Тутарстанра пурӑнакан Булат Вафин, Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекен Данил Казанов, Чулхулари техникумра вӗренекен Андрей Шапошников мала тухнӑ. Интернет пӗрлӗхӗн кӑмӑлне кайнӑ номинаци призне 222 сас пухнӑ Оренбург облаҫӗнче пурӑнакан Евгений Карпушина тивӗҫнӗ. Пурӗ вара ӑмӑртӑва федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 12 регионтан 300 ӗҫ ярса панӑ. Видеороликсен пӗтӗмӗшле вӑхӑчӗ 10 сехетпе танлашнӑ. Вӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем официаллӑ сайтра паллашма пултарнӑ. Унта конкурс пуҫланнӑранпа 40 пин ытла ҫын кӗрсе тухни паллӑ. Ростелеком пӗрлешӳ ӑмӑртӑва хутшӑнакансене пурне те дипломсем парса хавхалантарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара вылямалли приставкӑсемпе, хальхи йышши гаджетсемпе спорт таварӗсемпе чысланӑ.